Dibêje her roj em dibêjin el-mutasarrifu ala al-itlaq alladhi lam nara lahu nadhiran ba'da التفحص في الآفاق. Yani sıfatı uluhiyet dayiye. Sıfatı uluhiyeti uluhiyete dani Şeyh Xeyya. التفحص في الآفاق. هل مسلم يعيش حياة النبي عليه الصلاة والسلام بإمكان أن ينسب التصرف المطلق لشخص أو يقول Tasarruf mutlaq ondan çi ye? Yani kirinî her tiştî kamil mutlaq destî wî şêxî da. Yani baran dibarîne, yani rihê xelkê distîne, zarûka dîne. Eger kesek zarûkî xetine, tawa şi bi emrê Allah subhanahu ve teala. Xweşî û mirinî, ciyan eva hemî destê Allah e. Çawa kete destê şêx? İlmul gayb destê Allah e. Çawa kete destê şêx? نقولها هذا عن مشايخنا، نقول عنه نور السماوات والأراضين. عن الشيخ؟ عن الشيخ يوميا يوم Ama bara Sufi و ca Şeyh xara yani digotin her roj digotin nur semawati wal ard wal nur semawati wal aradin. Runayê erd û ezman. Ser şeyh. û kî nûrî erd û ezman e? Allah subhanahu wa teala. Te dît çawa meqamî şeyxê xwe kirinê meqamî Xwedayê xwe ye? Em berdewam bikin min Şeyx Rehmî Xweda çi dibêje? والأراضين. عن الشيخ؟ عن الشيخ. Şeyx yani bêje şeyxê wan runahî erd û ezman e. Guhdar bikin. يوميا يوميا. Her roj. عن الشيخ فلان نور السماوات والأراضين. نحن ما تجرأنا نحن أن إلا أن نردد قول الله تعالى الله نور السماوات والأرض. Ava got تصور أن يكون الله نور السماوات. Allah nûrî yani runahî erd û ezman e. Baş e. Şeyxê wan bilin çi ye? والأرض بينما شيخ يكون نور السماوات والأراضين. فهذا الواقع الذي نحن طبعا وأكثر أحد مشايخنا أسند إليه ربما هو الذي قال أو ربما تاجر أبناؤه بمقولته، قالوا إن شيخنا فلان قال إن محبة الشيخ مقدمة على محبة الله. تذويب شخصية الناس في الرجل الإله، في الرجل الصنم، هذه لا علاقة لها بالإسلام. فعلا يعني عباداتي خلقها كرن فعلا والله. يعني Peygamber aleyhissalatu vesselam قلت بان الله يعني اللهم لا تجعل قبري هذا وثنا يعبد، أي تربي من قبري من جورستاني من نكا وثنا ورع عبادات كرن. شو تيروني؟